할렐루야. kaito kaham bini khairokma hamjakma paiflaya. Nungje khakchangma, nungje tongthokma, nungje khasrangma, nungje alaidiano naitugui tongmani. Abo o swngchar nono rwmani. Abo Jisu Kristo o simisu tongo. Hallelujah. Elambago aboni bagin srai. Ang je rwmani khakchangma. Abo ang simino nono rwmano o swngchar nono rwmani hanisa. Hallelujah. Sabuni bagino nung tabuk tomuno khakchangma tongthokma alaida a khasrangma okay abo nung o swngcharo naitugui tongo hunke nung manglak but Kristo available. Hallelujah. Praise the Lord. Tabuk tomungno tamnai ang thaisukni test tomungno thaisukni test a thaisuk sakhangkeno abono mano. Okay. Ang thaipung satutile ang thaisukni test no kun dino feel khlaimanya. So nung swngcharo tongtile okay a kaitor Jisu Kristo to ya pharbani alaida khakchangma tongthokma nung abon test khlaimanglak. Nung jepro Kristo phainai afrona kothokno nung saimannai. Amen. Abo busuk kothok, abo busuk testi, abo busuk khakchangma, abo busuk khasrangma, abo busuk ke alaida abo nung Kristo phaimani yagulo nung abno saimannai. Nung haksalo tongtoi abo nung feel bu khlaimanya, nung test bot khlaimanya. Sabuni bagino saiman sidi. Kaito jongno belaike hamjago a hamjakmani bagino swngchar rwmani jat abo hai sampoti abo hai gnang abo hai precious rokno Jisu Kristo ti nini ani langmo ya farka tabuk jeha saknai rokheba aro khakchangi tongthogui tongoi mano but jara krei rok a Kristo krei khurokeba a swngchara naitugui tonglayo kolomte khiklai kafralai but manya. Okay, ambagai saimandi swngcharo nung jasukpara naitugdi a khakchangma tongthokma alaida khasrangma nung manglak a molbrumni langma krei but Kristo everything available. Hallelujah. He is everything for us. Yes, Jisu Kristo no chini bagai bebang. Khakchangma bono, tongthong bono, chamung bono, mathangai tonai molbrumni bagai akubui bono. Amen. So tongthok sidi ya precious sidi. Bakhabai poito khlaidi. Tektamo Jisu no subrahini gosidi. Nini bagai bo al molbrumni langma. Nini bagai ba khakchangma, nini bagai bo. Hallelujah. A molbrumni a tongthogoi khasrangai. Menai khushi ke tongai manani bagai. Nini bagai available Jisu Kristo. Amen.